Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillati bi ni'amihi tatimmus shalihat. Wa bi dzikrihi tatanazzalur rahamat. Wa bi dzikri habibihi Muhammad tatanazzalul barakat. Alladzi rafa'a ahlal ilmi ila a'lad darajat. Wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidis sadat, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa maulana Muhammad. Asyrafil bariyat, wa ala alihi wa sahbihi sadatil qadat, wat tabi'ina lahum bi ihsanin min yaumina hadza ila yaumil qiyamat. Amma ba'du. Yang saya hormati Kiai Haji Fathullah Zaini, Kiai Haji Ansori, Kiai Sucipno, Kiai Zahni, Kiai Matsuki, Kiai Sahwani, wabil khusus Sahibul Hajah sekaligus pengasuh Madrasah Al-Hasani, Kiai Sakhawat Alfan Al-Hasan, jhughân panitia Haji Nurmawi dan Bapak Marwan, Ustadz Jauhar Faidli, Kiai Ihak, jhughân Ustadz Nurullah, jhughân sadhâjâ asatid dan jhughân para wali santrè Madrasah Al-Hasani, ta' kaloppaèn sadhâjâ aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI Polri, terutama Kalèbun Rombhân Guna, Ibu Yuni Nur Fajronah beserta perangkatèpon, para tokoh masyarakat, hadirin hadirat sè kaulâ ajunan, insyaallah èparèngè rahmat sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Alhamdulillah. Puji syukur ka hadirat Allah sè mangompolkan kaulâ ajunan è ka'dinto tempat, è madrasah, è kennengngan sè molja, tempat toron rahmat Allah, tempat toron èlmona Allah, tempat diambil warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ poron atanya kepada para hadirin hadirat, ra-kèra para hadirin hadirat nèka poron maso' sowarghâ atau poron maso' naraka? Sè jujur, mon ajâwâb sè poron maso' sowarghâ apa poron maso' naraka? Sobung sè poron maso' naraka, sobung. Maso' sowarghâ sadhâjâ, insyaallah. Amin, ya rabbal. Sè palèng pastè maso' sowarghâ nèka ngangghuy èlmo. Sabâb dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam dalam sèttong hadis, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa sè ajhâlân è jhâlân èlmo, Maka Allah akan memudahkan orèng tersebut jhâlân maso' ka. Dhâddhi, mon ngangghuy èlmo, ghâdhuwân èlmo, kaulâ ajunan insyaallah ghâmpang maso' sowarghâ. Amin, ya rabbal. Lah, kadhi napa carana mendapatkan èlmo? Sè pertama, belajar è madrasah atau pondhuk pesantren. Mon ghi' bisa belajar è madrasah atau ghi' bisa belajar è pondhuk pesantren. Ana kaulâ ajunan, Pa', Bu, meskipun ghâdhuwân jabatan sè tèngghi, ta' ghâdhuwân èlmo, parcoma. Ghâdhuwân obung sè bânnya', soghi, ta' ghâdhuwân èlmo, parcoma. Bahkan terkadang jabatan sareng harta sè bânnya' bisa-bisa membuat orèng tersebut malah maso' ka neraka. Mon ghâdhuwân èlmo, orèng bisa ngastètè, meskipun ghâdhuwân jabatan sè tèngghi, meskipun ghâdhuwân harta sè bânnya'. Mon ghâdhuwân èlmo, ta' nyala'aghi guna, tidak menyalahgunakan jabatan. Tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb orèng pamimpin sè adil nèka sè partama ketika tèngghâl omor, abâ' ta' èkakan oleh bumi. Sè kaduwâ, è padang mahsyar dinaongi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pamimpin sè. Dhâddhi, pejabat nèka mon bânnè adil, ta' adil. Mon adil, masyaallah, bhâkal senneng, odi' nèka bhâkal. Tapè mon ta' adil, na'udzubillahi min dzalik. Orèng sè soghi mon ghâdhuwân èlmo atau semma' sareng orèng sè ghâdhuwân èlmo, mangkana, Pa', Bu, siapapun kaulâ ajunan, mon ta' ghâdhuwân èlmo, harus semma' sareng orèng sè ghâdhuwân èlmo. Sopajâ kaulâ ajunan odi' è dhunnya nèka ta' sala jhâlân. Kaulâ ajunan mon solat maca surat Al-Fatihah, ghi. Bâdâ sè ta' maca Fatihah kanto? Fatihah sadhâjâ, ghi. È dâlem surat, malah surat Al-Fatihah nèka termasuk rukun solat sè apa, Pa', Bu? Rukun apa? Rukun apa ta' jelas, ya? Rukun apa? Rukun qauli. Onèng rukun qauli? Ta' onèng? Pa', onèng rukun qauli, Pa'? Oh, èngghi. Sanapa, Pa'? Bânnya'. Rukun solat coma 13. 14. Èngghi, bâdâ sè 17. Rukun qauli dâlem solat nèka coma lèma', Pa'. Bânnya'. Sè partama apa? Apa? Rukun qauli nèka apa, Pa', Bu? Rukun sè harus kalowar, wajib èmèrengngaghi oleh kopèng kaulâ ajunan. Mon ta' èmèrengngaghi oleh kopèng kaulâ ajunan, solat kaulâ ajunan nèka ta' sah, ta' ètarèma oleh Allah Subhanahu. Rogi apa ta' rogi? Jangankan kaulâ ajunan, Pa', Bu, è zaman Nabi bâdâ sahabat, pola sahabat nèka ghi' anyar. Solat di samping Nabi lastarè salam nèka solat sunnah. Nabi adhâbu ka sahabat nèka, "Shalli fa innaka lam tusalli." Ayo solat. Hèdâ ghellâ' nèka ta' solat. Padahal ampon solat duwâ' raka'at, ampon salam. Oke. Solat polè sahabat nèka. Lastarè duwâ' raka'at, lastarè salam, Nabi adhâbu polè, "Shalli fa innaka lam tusalli." Ayo solat. Hèdâ ghellâ' nèka ta' solat sampè' sè katello'. Sampè' tello' kalè solat. Mon orèng kanto kadhi napa? Lastarè solat ètegghur sareng Kèyaè Sakhawat. "Ayo, Pa', solat, Pa'. Panjhennengngan ghellâ' nèka ta' solat, Pa'." "Kèyaè, pola ajunan ta' ngatèla', Kèyaè. Lastarè, Kèyaè. Lastarè duwâ' raka'at, lastarè salam, Kèyaè. Maksodda Kèyaè ta' sah, èngghi. Ternyata sahabat nèka korang sèttong rokon sè nyamana tuma'ninah. Solat ceppet. Meskipun solat sunnah, rokon solat nèka wajib èlakowaghi olè kaulâ ajunan, apalagi solat sè rokon qauli nèka bâdâ lèma', Pa', Bu'. Wajib kalowar sowara, wajib èmèrengngaghi olè kopèng kaulâ ajunan. Sè partama apa? Takbiratul ihram. Kaulâ ajunan Allahu Akbar. Wajib nèka kalowar sowara. Wajib èmèrengngaghi, cokop èmèrengngaghi olè kopèng kaulâ ajunan. Ta' osa kerras-kerras, Pa', ghi. Pas ajunan amakmum ka orèng, imam Allahu Akbar. Oh, la kerjhât imam dhâggi', ghi. Cokop èmèrengngaghi olè kopèng kaulâ ajunan, ghi. Allahu Akbar. Sè kedua apa? Al-Fatihah. Karena kaulâ ajunan madhab Syafi'i, maka Bismillahirrahmanirrahim nèka jhughân termasuk surat Al-Fatihah. Jadi, dari bismillah sampè' waladdallin wajib kalowar sowara, wajib èmèrengngaghi olè kopèng kaulâ ajunan. Bânnè, apa, Pa', ma' komat-kamit, Pa'? Latihan jadi dukun apa, ghi? La ilaha illallah. Ma' ta' kalowar sowara, Allahu Akbar, neng-neng tok. Boh, ta' maca Fatihah, Pa'? Dâlem atè, ta' sah. Èngghi. Apa gunanya Allah ngotos Nabi Muhammad? Èngghi. Allah ngotos Nabi Muhammad ngajhârraghi kaulâ ajunan tentang ilmu supajâ kaulâ ajunan nèka bisa ibâdâ ka Allah sesuai dengan aturan Allah, bânnè aturan kaulâ ajunan, èngghi. Mangkana parlo belajar, mangkana bâdâ hadis apa? Thalabul ilmi apa? Thalabul ilmi faridatun. Ka'dimma sè bintang pelajar ghellâ' nèka? Thalabul ilmi palèman pola ghi. Thalabul ilmi faridatun, wajib. Belajar nèka hokomma wajib bagi kaulâ ajunan. Orèng Islam, baik lakè' ataupun sopajâ ilmu, sopajâ apa? Ibâdâ kaulâ ajunan ngangghuy sabâb mon ibâdâ tanpa ilmu, "Wa man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Barang siapa sè ibâdâ tanpa ilmu, ibâdâna nèka ètola' olè Allah. Ta' ètarèma olè Allah. Lesso ibâdâ ta' ètarèma. Jadi, sè kedua apa rukun qauli? Sè ketello' apa? Tasyahud akhir atau tahiyat akhir. At-tahiyatul mubarakatus. Sampè' ngocappaghi dua kalimat syahadat. Nèka sè ketello'. Sè keempa', sholawat lastarèna tasyahud akhir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Minimal kaulâ ajunan ngangghuy sayyidina. Sè samporna, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sè palèng samporna, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapè sè wajib èmèrengngaghi olè kopèng kaulâ ajunan, cokop Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nèka sè kaempa'. Sè kalèma', salam sè terakhir ghi. Salam sè pertama, "Assalamualaikum." Nèka sè wajib èmèrengngaghi olè kopèng kaulâ ajunan. Mon korang, takbiratul ihram ta' kalowar sowara. Atau Al-Fatihah ta' kalowar sowara. Atau tasyahud akhir ta' kalowar sowara. Atau sholawat lastarè tasyahud akhir ta' kalowar sowara. Atau salam ta' kalowar sowara. Sholat kaulâ ajunan ta' sah. Ta' ètarèma olè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana penting, mangkana èwajibaghi olè Allah belajar, èngghi. Nah, kaulâ ajunan dalam surat Al-Fatihah. Wajib maca Al-Fatihah, wajib kalowar sowara, kaulâ ajunan mènta ka Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Dalam Al-Fatihah nèka, Pa', Bu', bâdâ dialog. Kaulâ ajunan ketika maca mèyos surat Al-Fatihah, kaulâ ajunan nèka èjâwâb langsung oleh Allah. Allah adhâbu dalam hadits qudsi, "Idza qala 'abdi, 'Alhamdulillahi rabbil 'alamin.'" Mon hambana engko' nèka adhâbu, "Alhamdulillahi rabbil 'alamin," engko' nèka adhâbu kepada hambana engko' nèka, "Hamidani 'abdi." Engko' èpojhi oleh hambana engko'. "Ar-Rahmanir Rahim, majjadani 'abdi." Engko' diagungkan oleh hambana engko'. Sampè' kaulâ ajunan adhâbu, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadza baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al." Nèka parjhânjhiyân, dhâbuna Allah, antara engko' sareng hambana engko', hambana engko' nèka mènta apa. Ketika sholat, kaulâ ajunan nèka langsung ditawari oleh Allah. Ketika ditawari langsung oleh Allah, kaulâ ajunan mènta sè palèng penting. Apa sè palèng penting? "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, parèng hidayah, ya Allah, kepada abdhina, ya Allah, agar abdhina nèka bisa ngèrèng jhâlân sè lo. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Jhâlân orèng sè ajunan parèngè nè'mat, ya Allah. Sèra sè èparèngè nè'mat oleh Allah? Para nabi, para auliya Allah, para syuhada, dan jhughân orèng-orèng soleh. Nah, nèka kaulâ ajunan mènta dâlem surat Al-Fatihah agar kaulâ ajunan èparèngè hidayah sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala marèngè hidayah ka orèng-orèng tersebut, ka orèng empa' tersebut. Nah, hidayah nèka sè membuat kaulâ ajunan bisa maso' sowarghâ. Nèka tujuan utama manusia. Kaulâ ajunan sebagai manusia mènta. Sabâb bâdâ orèng adhâbu, "Wah, mon ibadah mènta sowarghâ nèka berarti mènta sesuatu." Ghi' ta' ponapa. Rasulullah mengajarkan tello' doa, tellong doa kepada Sayyidatuna Aisyah. Sè partama, "Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzubika minasy syarri kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma 'alimna minha wa ma lam na'lam, wa as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa i'tiqadin, wa a'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa i'tiqadin, wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa a'udzubika min syarri ma sta'adzaka bi 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, doa sè tengnga, sè nomer 2, Rasulullah ngajhâri kepada Sayyidatuna Aisyah doa agar mènta sowarghâ. "Ya Allah, abdhina mènta sowarghâ, ya Allah. Mènta agar bisa maso' sowarghâ, ya Allah. Wa ma qarraba ilaiha, jhughân abdhina mènta, ya Allah, agar ajunan mempermudah abdhina bisa maso' sowarghâ lèbât apa? Lèbât bu-dhâbu, lèbât perkataan, lèbât perbuatan, lèbât keyakinan." Tello' nèka sè bisa membuat kaulâ ajunan maso' sowarghâ. Bu-dhâbu sè saè. Dzikir, maca Al-Qur'an, sholawat kepada Nabi Muhammad, ghi. Èngghi ta' osa bingung, sèra sè bakal jadi presiden, ta' osa bingung, ghi. Bânnè urusan kaulâ ajunan, nèka urusan KPU, èngghi. Mon KPU nèka jujur, kaulâ ajunan du'aaghi sopajâ KPU nèka mendapatkan rejhekkè sè halal. Amin. Mon ta' jujur, mandhâr moghâ ceppet matè. Amin. Gitu aja kok repot, èngghi. Kaulâ ajunan ghâdhuwân Allah, mènta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja. Jhâlân sè palèng ghâmpang sopajâ bisa maso' sowarghâ, kaulâ ajunan ngangghuy èlmo. Sabâb ibâdâ kaulâ ajunan harus ngangghuy èlmo. Jhughân dâlem kasahariyan kaulâ ajunan. Èngghi berhubungan sareng orèng sè laèn, nèka harus ngangghuy èlmo. Karena dengan èlmo kaulâ ajunan nèka bisa salamet dhunnya akhèrat. Mangkana kaulâ ajunan, Pa', Bu', mon ta' bisa mondhuk polè, mon ta' bisa belajar è madrasah, ampon seppo ghi, ampon akaluwarga, èngghi. Hadir majelis èlmo. Mon bâdâ majelis èlmo, hadir kaulâ ajunan. Jhâ' sampè' ta' hadir. Mustami'a, dhâbuna Nabi Muhammad, menjadi orèng sè mèrengngaghi èlmo. Dhâddhi, mon bâdâ è dhisa, bâbâna dhisa napa? Dusun, ghi. Mon bâdâ è dusun, alumni pondhuk pesantren, ayo èdukung nèka. Ayo, Ustad, panjhennengngan mokka' majelis è masjid, mokka' majelis è musalla, ngajhârraghi èlmo aghâma, ngajhârraghi èlmo fiqih, syariat Islam sè èbhâkta oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sopajâ kaulâ ajunan nèka onèng tentang aèng, apakah sah èangghuy wudu atau ta' sah. Aèng nèka ollè èangghuy mandi apa ta' ollè? Ollè untuk nyuci kalambhi apa ta' ollè? Najis apa soccè? Èngghi. Nèka bisa onèng dengan èlmo. Sopajâ kalambhi kaulâ ajunan nèka soccè, bisa èangghuy solat. Mon kalambhi ta' soccè, ta' sah solat kaulâ ajunan. Kadhi napa carana wudu? Kapan niyat wudu? Terkadang orèng binè' ghi sapora ngangghuy apa? Kalambhi solat nèka, mukena. Terkadang nèka è bâbâna dhâggu, padahal dhâggu nèka jhughân termasuk aurat, harus ètotop nèka. Èngghi laèn sareng jilbaban, mon jilbaban èngghi sampè' è bâbâ nèka. Mon solat harus ètotop nèka. Dhâggu nèka harus ètotop. Mon èbukka', nah, berarti mokka' aurat. Karena sè ollè èbukka' dâlem solat, batas wajah nèka sampè' dhâggu. Èngghi, terros antara bâdâ dhâghing sè è adâ'ân talinga nèka, è adâ'ân kopèng nèka, nèka batas wajah kaulâ ajunan. Nah, nèka bisa onèng dâri belajar ilmu agama, sopajâ ibadah kaulâ ajunan nèka sah. Bisa menyebabkan kaulâ ajunan maso'. Nah, mangkana belajar, menuntut ilmu, hadir ka majelis. Jhâ' males hadir majelis. Kenapa manusia nèka bisa males hadir majelis? Karena sè nyamana sètan, sè nyamana sètan, Pa', Bu', ta' poron kaulâ ajunan maso' sowarghâ. Sètan nèka poron akanca sareng kaulâ ajunan è naraka, poron akanca sareng sètan. Poron, Bu'. Sè jujur napa? Ghi, ta' poron, ghi? Poron akanca sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Poron apolong sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mon poron apolong sareng Nabi Muhammad, maka kaulâ ajunan ngèrèng tuntunan Nabi Muhammad, ngèrèng ajaran Nabi Muhammad, ngèrèng èlmona Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana jhâ' jhâu-jhâu dâri orèng sè ghâdhuwân èlmo, sehingga ketika kaulâ ajunan bâdâ permasalahan, bisa atanya ka orèng sè ghâdhuwân èlmo. Ta' sembarangan atanya ka orèng, èngghi. Atanya ka kèyaè, atanya ka ustad. Kadhi napa hokomanna ka kèyaè, kadhi napa hokomanna ka ustad, sopajâ kaulâ ajunan ta' sala jhâlân, ta' sala jhâlân, karna kaulâ ajunan dâlem solat salalu mènta, "Ihdinas siratal mustaqim." Nah, siratal mustaqim nèka lèbât bimbingan ghuru. Nah, ghuru nèka orèng sè ghâdhuwân èlmo. Èlmo sè apa? Èlmo sè bhender. Bab Rasulullah ampon nyampèyaghi dâlem sèttong hadis, "La tajlisu inda kulli alimin illa ila alimin, illa ila alimin yad'ukum min khamsin ila khamsin." Jhâ' sabhârâng, jhâ' sabhârâng berguru kepada orèng alim. Kecuali, dhâbuna Nabi, orèng alim sè menyebabkan kaulâ ajunan nèka berpindah dari lèma' hal ka lèma' hal. Berpindah dari lèma' hal ka lèma' hal. Perkara sè pertama apa? Minasyakki ilal yaqin. Dari ragu menuju yakin. Atanya ka orèng alim, "Kadhi napa hokomma nèka?" "Oh, hokomma nèka ollè." Ta' ragu polè, yakin. Enga', ghi' buru kaulâ ajunan èoji ollè sè nyamana Markona. Èngghi. 2 taon. Mon è Jhâbâ karasa nèka, mon è Madhurâ ta' karasa, ghi. Markona ta' èangghep è Madhurâ nèka, ghi. Corona nèka coma 3 bulân è Madhurâ, ghi. Mon è Jhâbâ sampè' 2 taon, Pak. Nah, mon kaulâ ajunan yakin, yakin nèka dâri ka'dimma? Mon bânnè dâri orèng alim. Orèng alim sè parèng onèng kapada kaulâ ajunan, Pak, Bu, Markona nèka, corona nèka, ta' bisa membuat kaulâ ajunan matè, kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb bâdâ orèng tulisan, orèng sè ta' yakin, bahkan nolès è jhâlân, orèng sè ghi' ragu, nèka orèng ragu ka Allah. Nèka menunjukkan orèng tersebut jhâu dâri orèng alim. Bâdâ tulisan, "Pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati." Ternyata sè ngangghuy masker matè jhughân. Èngghi, Pak? Bânnya' dokter sè matè kennèng corona. Bânnya' perawat sè matè kennèng, padahal ngangghuy masker. Berarti tulisan nèka membuktikan tulisan orèng sè ghi' ragu, ta' yakin. Ta' yakin ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân orèng alim sè membuat kaulâ ajunan yakin masalah rejekkè. Sabâb samangkèn terkadang orèng nèka, adhu, ghi' bingung masalah rejekkè, ghi' jhâ' bingung. Pak, Bu, dalam hadis sahih, kaulâ ajunan nèka ghi' ta' lahir, ghi' bâdâ è tabu' embu' kaulâ ajunan, ampon ètolès rejekkè ajunan, kaulâ ajunan nèka sareng Allah. Ampon ètolès. Èngghi. Rejekkè kaulâ ajunan semenjak lahir sampè' tèngghâl omor. Samangkèn bâdâ orèng adhâbu, "Wah, ma' sossa rejekkè ghi." Loh, sampèyan mon ghi' odi', Pak, berarti ghi' bâdâ rejekkè. Mon sobung rejekkè sampèyan, matè sampèyan. Èngghi. Dhâbuna Nabi Muhammad dalam sèttong hadis, "Mon ampon sobung rejekkè manossa è bhumè, matè manossa nèka." Mon ghi' odi', berarti ghi' bâdâ rejekkè. Jhâ' ragu ka Allah. Harus yakin ka Allah. Binatang, binatang, yakin ka Allah. Suatu saat Nabi Allah Sulaiman alaihissalam atanya ka semmut, "Mut, Mut," èngghi, nèka mon bahasa Madhurâ èngghi. "Mut, Mut, hèdâ nèka mon ngakan dâlem sabulân, ra-kèra okoran apa, Mut?" Dhâbuna semmut, "Cokop sèttong butir gandum dâlem sabulân." Cokop sèttong butir gandum. Gandum nèka lebbi rajâ sakonè' daripada nasè', beras. Lebbi rajâ sakonè' dâri beras. Maka Nabi Allah Sulaiman ngambil semmut nèka, èmaso'aghi ka toples, maso'aghi sèttong gandum, ètotop toples nèka. Disimpan oleh Nabi Allah Sulaiman. La sarèna sabulân, didatangi polè oleh Nabi Allah Sulaiman, diambil, ternyata semmut nèka cuma adhâ'âr saparo dâri gandum tersebut. Maka Nabi Allah Sulaiman atanya ka semmut, "Mut, dhâbuna hèdâ sabulân nèka satu butir gandum. Ma' coma adhâ'âr saparo?" "Èngghi, Nabi Allah. Ketika sè nangghung rejekkè abdhina adalah Allah, abdhina ta' ragu. Abdhina yakin ka Allah. Tapè ketika sè nangghung rejekkè abdhina adalah sampèyan, panjhennengngan, Nabi Allah, abdhina nèka ragu. Tako' pas panjhennengngan nèka kaloppaèn. Èngghi. Sabulân ta' dâteng, dhâbuna semmut, bisa matè engko' nèka. Semmut yakin ka Allah, Pa', Bu'. Kaulâ ajunan ma' ta' yakin. Sèra sè ta' yakin nèka? Sobung, ghi. Apa ta' yakin sadhâjâ nèka? Yakin, ghi? Yakin ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejekkè nèka ta' bhâkal sala alamat. Èngghi. Dhâbuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Walladzi quddir lak hasilun ladaik, walladzi li ghairik lam yasil ilaik, la yuktsiru hammuk ma quddir yakun." Rejekkè kaulâ ajunan pastè dâpa' ka kaulâ ajunan. Mon rejekkè orèng laèn, ta' mongkèn dâpa' ka kaulâ ajunan. Mangkana jhâ' bingung. Jhâ' bingung, jhâ' sompek, dhâbuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sareng kapastè'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, nèka sè partama, alèngghi ka orèng alim sè membuat kaulâ ajunan yakin ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin ka hal-hal sè saè. Sè kedua, minar riya'i ilal ikhlas. Orèng alim sè ngajhâri kaulâ ajunan sopajâ kaulâ ajunan nèka mon ibâdâ ta' riya', ikhlas karna Allah. Rogi mon ibâdâ riya' nèka. Sabâb è hari kiamat, Allah bhâkal adhâbu ka orèng nèka, orèng sè ibâdâ riya' poron èpojhi sareng manossèya. "Jhâ' mènta pahala dâri engko'," dhâbuna Allah. Karna hèdâ nèka ibâdâ bukan lillahi ta'ala. Hèdâ nèka ibâdâ karna kalèbun. Hèdâ nèka ibâdâ karna calon legislatif, èngghi. Hèdâ ibâdâ karna paslon. Hèdâ ibâdâ karna mertua. Mènta ka nèka pahala. Jhâ' mènta ka engko', dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè katello', minar raghbati ila zuhdi. Dâri terlalu, aduh, sadhâjâ pikiran untuk dunia, berbuat untuk dunia. Oh, sè èpèkkèr dunia tok. Kadhi napa caranya menjadi orèng sè palèng soghi? Pa', panjhennengngan menjadi orèng sè palèng soghi, misal, ketika matè, ngèrèng nèka? Harta kaulâ ajunan ngèrèng? Ta' ngèrèng. Mangkana mon mènta, jhâ' mènta soghi, mènta cokop. Mènta cokop ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb harta dunia nèka, orèng sè berusaha mendapatkan dunia sè bânnya', ampon èsampè'aghi oleh Allah, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul," membuat orèng kaloppaèn ka Allah. Apa sè membuat orèng kaloppaèn ka Allah? At-takatsur, memperbanyak harta dunia. Orèng mon sibuk sareng dunia, nèka semakin kaloppaèn, semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solat tellat, sehingga suatu saat ta' solat. Oh, sè penting engko' nèka mendapatkan dunia, harta sè bânnya'. Sehingga mendapatkan dunia, karena poron mendapatkan dunia sè bânnya', sehingga ngalako'aghi kemaksiatan, ngèco', curang, nyolong, èngghi. Mon orèng biyasa nyamana nyolong, Pa'. Mon pejabat nyamana korupsi, Pa'. Laèn nyamana. Padahal padâ nyolong nèka. La ilaha illallah. Maka asokkor kaulâ ajunan ta' menjadi pejabat. Pola mon menjadi pejabat, kaulâ ajunan nèka lebbi korupsi. Alhamdulillah, lebbi sara. Alhamdulillah. Mangkana du'aaghi para pemimpin nèka, Pa'. Para ulama sè soleh sebelum kaulâ ajunan nèka adhâbu, termasuk Al-Imam As-Suyuti. Mon kaulâ nèka èparèngè sèttong du'a sè langsung dikabulkan oleh Allah, abdhina akan mènta ka Allah hidayah bagi para pemimpin. Minta hidayah bagi para pemimpin, agar para pemimpin nèka èparèngè hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Tapi ta' èlarang menjadi soghi nèka, ta' èlarang, apalagi soghi bantu Madrasah Al-Hasaniyah ghi. Ghi tanpa ngangghuy proposal luar biasa. Ghi masyarakat dhisa kanto nèka luar biasa ghi. Mandhâr moghâ èbâles oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Sebab terkadang bangun gedhong sè anyar nèka proposal sampai ke Malaysia terkadang nèka. Tapi masya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Dhâddhi panjhennengngan nèka meskipun ta' soghi, orèng soghi kala sareng panjhennengngan ghi. Bab orèng nèka tamba soghi, biyasana nèka tamba cerrè'. Mangkana jhâ' mènta soghi panjhennengngan ghi. Mènta supajâ kaulâ ajunan nèka menjadi orèng sè lambâ' ghi. Berbagi, harta nèka berbagi. Ta' èlarang menjadi orèng soghi, apalagi mon orèng soghi sè bermanfaat bagi Islam. Tapi sè èlarang mon harta, obâng nèka bâdâ è atè kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan lebur ka dhunnya. Mon orèng lebur ka dhunnya, ya Allah, orèng nèka tamba jhâu dhâri Allah, orèng nèka akan ngalakoaghi sadhâjâ hal sè èlarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk mendapatkan harta duniawi. Na'udzubillahi min dzalik. Sebab sè ngèrèng ka kobhur nèka memang tello', keluarga kaulâ ajunan, harta kaulâ ajunan, amal kaulâ ajunan. Duwâ' nèka palèman. Ghi. Keluarga palèman, harta jhughân palèman. Sè pagghun ngancani kaulâ ajunan è alam kobhur, amal. Amon orèng bânnya' harta, sibuk, nèka amalla coma sakonè'. Tapè mon kaulâ ajunan harta coma cokop, bânnya' bâkto onto' amal. Ghi amal nèka ta' mastè solat, Pa'. Kaulâ ajunan adzikir ka Allah. Kaulâ ajunan sholawat ka Nabi Muhammad. Kaulâ ajunan apa maca Al-Qur'an. Kaulâ ajunan nolong orèng. Nèka amal-amal sè luar biasa sè bisa membuat kaulâ ajunan bahagia è kobhur, bahagia è kiamat. Mon bahagia è kobhur èkancane ollè amal sè saè, sabab, Pa', dhâbuna Nabi Muhammad, sè ngancane kaulâ ajunan è kobhur coma amal. Mon amal kaulâ ajunan amal sè saè, amal nèka berupa cahaya sè terrang, tapè bâuna ro'om luar biasa. Sehingga kaulâ ajunan akan atanya ka amal nèka, "Sèra panjhennengngan nèka?" Sabab kaulâ nèka ta' pernah nèngalè makhluk yang seindah dan seharum panjhennengngan nèka. Amal nèka bakal nyaot kepada kaulâ ajunan, Pa', Bu. Kaulâ adalah amal panjhennengngan, abdhina adalah amal ajunan ketika ajunan ghi' odi' è dhunnya. Maka ketika ajunan tèngghâl omor, Allah makon abdhina ngancane ajunan sampè' hari kiamat. Orèng nèka ampon senneng sareng nè'mat kobhur, dhâbuna Nabi Muhammad, jhâu lebbi senneng karna èkancane ollè amal sè saè. Tapè golongan sè kaduwâ', na'udzubillah. Ketika odi' bânnya' ma'siyat, ketika odi' nyolong, ngghi. Ketika odi' mengganggu orèng, bânnya' dhusa ka Allah, bânnya' dhusa ka orèng, maka amal nèka berbentuk sosok celleng sè menakutkan, bâuna bucco' luar biasa. Orèng tersebut akan tanya, "Sèra hèdâ nèka? Engko' nèka ta' pernah nèngalè makhluk yang seburuk dan sebusuk kamu." Amal nèka bakal nyaot ka orèng tersebut, "Engko' amalla hèdâ ketika hèdâ ghi' odi' è dhunnya. Ketika hèdâ tèngghâl omor, Allah makon engko' ngancane hèdâ sampè' hari kiamat." Dhâbuna Nabi, orèng nèka ampon tersiksa sareng siksa kobhur, jhâu lebbi tersiksa karna ghâdhuwân amal sè ta' saè. Na'udzubillahi min dzalik. Makana ngastètè sareng dhunnya nèka, Pa', Bu. Ghi. Conto, ta' osa jhâu-jhâu ghi' buru. Ketika bâdâ kampanye, sala sèttong paslon, bâdâ ustad. Ustad nèka, ustad nèka, Pa', mon ngolok ustad nèka, Pa', larang, Pa'. Bâdâ tarif. Èngghi. Mon kaulâ ta' ngangghuy tarif, ghi, terserah, ghi. Larang. Samangkèn bisa 15 juta sakalè ceramah, ustad nèka. Tapè ketika bâdâ sala sèttong paslon makon ustad nèka bagi-bagi obâng ka orèng. Èngghi, ustad nèka dhâddhi babu. Dhâddhi pasoro, padahal ustad nèka orèng sè molja nèka. Nyampè'aghi èlmona Nabbhi nèka. Karna obâng milyar. Berubah status, ghi. Nèka dhunnya. Pènter dhunnya nèka. Mempengaruhi orèng nèka pènter dhunnya. Mangkana ngastètè. Ngastètè. Ta' èlarang ghâdhuwân dhunnya sè bânnya', ta' èlarang. Akan tetapi, kaulâ ajunan harus menjadi orèng sè pènter. Èngghi. Sè pènter bisa ngator dhunnya bânnè èator oleh dhunnya. Sabâb, Pa', Bu, Allah nèka makon ka dhunnya nèka, "Ya dunayya." Allah mon ngolok dhunnya ngangghuy tasghir, "Ya dunayya, wahai dunia yang hina, man khadamani fakhdimihi, wa man khadamaki fastakhdimihi." Barang siapa orèng sè lebbi ngotama'aghi engko' daripada hèdâ, wahai dunia, mudahkan urusannya dia, wahai dunia. Mangkana para bâlina Allah, odi'en nyaman, odi'en senneng. Orèng sè soleh nèka odi'en senneng. Cokop janji Allah dalam Al-Qur'an, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Allah sè bhâkal mencukupi kaulâ ajunan mon tawakkal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, dhâbuna Allah ka dhunnya, nèka Allah makon ka dhunnya, "Orèng sè lebbi ngotama'aghi hèdâ, wahai dhunnya, daripada engko', orèng sè ngejar-ngejar hèdâ, wahai dhunnya, sehingga kaloppaèn ka engko', sibukkan dia, wahai dhunnya. Jadikan dia sebagai budakmu, wahai dhunnya, sehingga semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mangkana harus ngastètè kaulâ ajunan sareng dhunnya. Sabâb dhunnya nèka, Pa', Bu, moso kaulâ ajunan sebagai hamba Allah nèka bâdâ empa'. Sè partama sètan, sè kaduwâ' nafsu, sè katello' hawa, hawa nèka keinginan, sè kaempa' dhunnya. Maka kaulâ ajunan harus bisa ngala'aghi empa', mengalahkan empa' moso nèka, sopajâ kaulâ ajunan bisa ihdinas siratal mustaqim. Pagghun ajhâlân è jhâlân sè lo. Nèka sè katello'. Sè partama apa ghellâ'? Orèng alim sè loppaèn. Orèng alim sè, hah? Tobat. Sè ngajhâk kaulâ ajunan dhâri ragu ka yakin. Sè kaduwâ', dhâri riya' ka ikhlas. Sè katello', loppaèn. Èngghi, dhâri ngejar dhunnya ka cokop, èngghi. Sè kaempa', èngghi, ta' sè kaempa'. Minal kibri ilat tawadhu. Dhâri sombong ka, èngghi, apa, rendah diri mon bahasa Madhurâ apa? Andhâp asor. Oh, padâ sareng Jhâbâ, èngghi. Andhâp asor. Bab apa? Èsombongngaghi ollè kaulâ ajunan nèka apa? Sadhâjâ, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Mon bâdâ nè'mat kaulâ ajunan, ghâdhuwân jabatan, soghi, ghâdhuwân èlmo, nèka sadhâjâ pemberian dari Allah. Tidak mengusahakan dengan sendirinya. Mangkana andhâp asor. Bab samangkèn bânnya' orèng sè sombong. Ya Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Bahkan adhâbu dhâggi', bangsa nèka menjadi bangsa kacung. Apa? Rèpot nèka. Ghi' ta' pastè ampon adhâbu nga' nèka. La ilaha illallah. Mangkana jhâ' sala mèlè, Pa', ghi. Anu, Beb. Bettol mèlè, Beb. Coma bânnya' sè ngèco', ghi. La ilaha illallah. Nèka sè kaempa'. Sè kalèma', minal adawati ilan nasihah. Orèng alim sè ngajhâk kaulâ ajunan sopajâ selalu bersaudara, bersatu, ta' bermusuh. Ta' ngajhârraghi kebencian. Bab samangkèn bâdâ orèng alim, ngakona alim orèng nèka. Tapè ngajhârraghi ommat sopajâ benci kepada golongan sè laèn. Na'udzubillahi min dzalik. Meskipun golongan nèka, misal, golongan sè ta' poron maulid, nèka, golongan sè ta' poron tahlil, benci ka kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan jhâ' sampè' benci ka orèngnga. Jhâ' benci ka orèngnga, benci ka perbuatan. Benci ka perbuatan, jhâ' benci ka orèng. Orèngnga padâ hamba Allah, makhluk, orèng sè beriman kepada Allah. Kaulâ ajunan nèka diajari doa oleh Allah, "Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu." Ya Allah, jhâ' sampè' è atè abdhina nèka, ya Allah, bâdâ kebencian kepada sesama orèng Islam. Apalagi terkadang bâdâ orèng sè ngako alim, èngghi ghâdhuwân èlmo orèng nèka. Ngajhâk masyarakat benci ka habaib, benci ka dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benci ka Ba'alawi, benci ka kiyaè sè laèn. La ilaha illallah. Nèka ampon èsampèyaghi oleh Nabi Muhammad dâlem sèttong hadis. Mangkana pasti bâdâ. Pasti bâdâ orèng alim, tapè alim ta' ghenna. Mandhâr moghâ èparèng hidayah oleh Allah. Amin. Siapapun kaulâ ajunan, Pa', Bu, pasti perlu hidayah. Enga' sè nyamana Musa Samiri. Musa Samiri nèka ommat Nabi Musa. Padahal Musa Samiri nèka belajar ka Jibril. Santrèna Jibril nèka, Musa Samiri. Akan tetapi, ta' èparèng hidayah oleh Allah. La ilaha illallah. Maka menjadi orèng sè ta' ghenna. Mangkana èsampèyaghi oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Musa Samiri sè dibimbing oleh Jibril menjadi orèng sè ta' ghenna, sedangkan Musa bin Imran èbimbing oleh Fir'aun menjadi nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sadhâjâ hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mon sampè' ka attas, Iblis. Iblis nèka bâdâ è sowarghâ. Tapè karna iri sareng Nabi Adam, la ilaha illallah. Nèka nyamana iri, hasud, dengki, benci. Samangkèn bâdâ è atèna manossa. Menyebabkan manossa nèka menjadi orèng sè ta' ghenna. Enga' Iblis. Ampon bâdâ è sowarghâ, èosèr oleh Allah. È zaman Nabi Musa, Iblis adhâbu ka Nabi Musa, "Ya Nabi Allah, ajunan kan bisa bu-dhâbu ka Allah. Èngghi, coba sampèyaghi ka Allah, engko' nèka poron tobat." Iblis poron tobat. Oh, dhâbuna Nabi Musa, "Wah, mon Iblis tobat è tangana kaulâ, wah, luar biasa nèka," dhâbuna Nabi Musa. "Ya Rabb, ya Allah, nèka hamba ajunan Iblis poron tobat, ya Allah." Allah nyampèyaghi ka Nabi Musa, "Ghâmpang, Musa. Mon poron tobatnya engko' tarèma, suru sojud ka kobhur Adam." Èpakon sojud è kobhur Nabi Adam. Ghâmpang nèka, coma sojud tok, èngghi, Pa'? Bu, coma sojud. Èsampèyaghi oleh Nabi Musa, "Absyir, Iblis, tobatta sampèyan nèka ghâmpang." "Oh, kadhi napa?" "Coma sojud ka kobhur Adam." Muncul sombong Iblis nèka. "Bah, ketika odi' engko' ta' sojud, apalagi ampon tèngghâl omor. Ta' osa." La ilaha illallah. Nèka. Atè nèka. Ngastètè ghi. Ampon cokop bâdâ orèng sè èsebbhut alim zaman samangkèn. Tapè karna bâdâ perasaan benci Bâdâ parasaan iri. La ilaha illallah. Sampè' ngalakoaghi hal-hal sè ta' ghenna, ngajhâk ommat benci ka katoronan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, mon zaman samangkèn, sè bisa nyalamettaghi kaulâ ajunan dâri hal-hal sè ta' saè adalah èlmo, apalagi zaman pottra kaulâ ajunan nèka. Oke. Zaman samangkèn ampon ta' ghenna, Pak. Ya Allah, bânnya' hal sè ta' ghenna zaman samangkèn. Na'udzubillahi, bânnya' orèng binè' ta' ngangghuy jilbab. Ayo, Bu, ngaku, Bu. Mon ka pangajiân jilbaban, mon ka pasar dâ' remma. Mon è adâ'ân compo' dâ' remma, lagi nyapo, ta' ngangghuy jilbab terkadang. Èngghi. Padahal kalowar compo', Pak, Bu, Bu, terutama ibu-ibu, ngangghuy jil. Sabâb sè palèng bânnya' sè maso' ka naraka orèng ngaku, ghi. Tapè sè palèng bânnya' maso' sowarghâ orèng binè', Bu. Jadi, dhâbuna Nabi Muhammad, mon bâdâ sèttong orèng lakè' maso' sowarghâ, perbandingannya duwâ' binè', sèttong banding duwâ'. Jadi, sè palèng bânnya' maso' sowarghâ orèng binè'. Tapè jhâ' kaloppaè samangkèn perbandingan lakè' sareng binè', lakè' sèttong, binè' bellung samangkèn. Jadi, mon duwâ' maso' sowarghâ, ennem maso', lebbi bânnya' maso' naraka napa maso' sowarghâ? Maso' naraka ennem. Mandhâr moghâ bânnè panjhennengngan, Bu. Amin. Totop, samangkèn terkadang orèng binè' ta' ngangghuy aurat, maso' TikTok samangkèn. La ilaha illallah. Pamer è sosmed. Pamer ka orèng, èlarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' jhughân orèng lakè' sè dhâbuna poron maso' sowarghâ, akan tetapi, ya Allah, ngalakoaghi hal-hal sè èlarang oleh Allah. Terutama lèsan nèka, Pak, Bu. Ayo. Nèka menghadapi Ramadan dijaga lèsan, ngghi. Karena bânnya' dhâbuna Nabi Muhammad, bânnya' orèng maso' naraka karena lèsan. Apalagi ngarasanè orèng. Ghuru kaulâ nèka adhâbu, orèng sè salalu ngarasanè orèng, nèka orèng sè partama kalè maso' naraka. Dan orèng mon tobat dhâri ngarasanè orèng, nèka sè palèng terakhir maso' sowarghâ. Mangkana jhâ' ngarasanè orèng. Mangkana semma' sareng orèng sè berilmu. Akan ngajhâri kaulâ ajunan kadhi napa mempergunakan lèsan nèka. Lèsan kaulâ ajunan nèka, Pak, Bu, karena ta' èangghuy dzikir, maka lèsan kaulâ ajunan nèka bisa ngarasanè orèng. Tapè mon èangghuy dzikir, insyaallah ta' bakal bisa ngarasanè orèng. Berrâ'. Dan jhughân kaulâ nèka parèngè tips samangkèn, ghi. Mon bâdâ orèng bâdâ è adâ'na sampèyan, Pak, bâdâ orèng bâdâ è adâ'na sampèyan, Bu, ngarasanè orèng, èngghi. Molaè, "Oh, itu loh, orang itu." Langsung sampèyan, Pak, Bu, adhâbu, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Insyaallah batal ngarasanè orèng-orèng. Langsung sholawat ka Nabi Muhammad. Pas arè sholawat, panjhennengngan adhâbu, Pak, Bu, "Ayo, molaè samangkèn, jhâ' ngarasanè, oh. Molaè samangkèn memperbanyak sholawat ka Nabi Muhammad." Ngghi. Nyaman. Mon kaulâ ajunan ta' ngarasanè orèng, odi' nèka nyaman. Tapè mon ngarasanè orèng, boh, bingung kaulâ ajunan. Sibuk sareng orèng, ta' sibuk sareng abâ' dhibi', èngghi. Mangkana Nabi ampon nyampè'aghi harus ghâdhuwân èlmo atau semma' sareng orèng sè ghâdhuwân èlmo. Karna zaman ampon ta' saè samangkèn. Bânnya' kadhâddhiyân sè ta' saè samangkèn. Sè bisa nyalamettaghi kaulâ ajunan, "Wa zamanun anta hakimuhu zalama fihi minal iwaji ya Rasul." È setiap zaman, ya Rasulullah, mon èangghuy èlmo ajunan, ya Rasulullah, tuntunan ajunan, syariat ajunan, ya Rasulullah, sobung kerusakan è zaman tersebut. Mangkana mari terakhir, kaulâ parèngè nasihat kepada abâ' kaulâ, abâ' abdhina, dan jhughân panjhennengngan sadhâjâ, mari mulai samangkèn, apalagi mon ghi' ghâdhuwân pottra sè bisa belajar, maso'aghi ka pondhuk pesantren, maso'aghi madrasah, maso'aghi pondhuk pesantren. Kaulâ ajunan menjadi orèng seppo sè ngalako'aghi tugas. Nèka tugas kaulâ ajunan sebagai orèng seppo mengajari pottra èlmo aghâma. Mon ta' ghâdhuwân èlmo aghâma, kaulâ ajunan maso'aghi pottra ka madrasah, ka pondhuk pesantren, nèka berarti alhamdulillah ampon melaksanakan tugas sebagai orèng seppo. Sehingga ketika pottra kaulâ ajunan nèka ampon rajâ zaman 5 taon sè akan datang, 10 taon sè akan datang, nèka akan lebih banyak kerusakan. Sè bisa membuat orèng selamat dari kerusakan è setiap zaman adalah èlmo. Sekian sè bisa kaulâ sampèyaghi, mandhâr moghâ bermanfaat. Semoga dengan berkat acara pada malam hari ini, kita dan orang-orang yang kita cintai diampuni semua dosanya oleh Allah, dihapuskan semua kemaksiatannya oleh Allah, kita dan orang-orang yang kita cintai yang masih hidup dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang beriman, yang bertakwa, yang saleh, salehah, yang mudah melaksanakan segala perintah Allah, mudah pula menjauhi larangan-larangan Allah. Kita dan orang-orang kita cintai dan semua umat Nabi Muhammad diberi taufik dan hidayah oleh Allah, agar kita dan mereka cinta taat, benci maksiat. Semoga kita dan orang-orang yang kita cintai, terutama Kiai Sakhawat dan juga segenap pihak yang membantu beliau dan segenap pihak yang membantu acara pada malam hari ini, dikabulkan semua hajatnya oleh Allah, dimudahkan semua urusannya oleh Allah, diberi rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah dari Allah, dipanjangkan umurnya di jalan taat kepada Allah, taat kepada Nabi Muhammad dalam keadaan sehat walafiat. Semoga Madrasah Al-Hasani dijadikan madrasah yang penuh barokah oleh Allah, dibukakan semua pintu kebaikan oleh Allah, selalu dicurahi rahmat oleh Allah, dijauhkan dari segala macam keburukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga segenap santriwan santriwati yang menuntut ilmu di Madrasah Al-Hasani mendapatkan ilmu yang bermanfaat, mendapatkan ilmu yang barokah, menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya, menjadi makhluk Allah yang berguna bagi makhluk Allah yang lain, menjadi generasi bangsa yang berguna bagi agama, bangsa, dan negara. Dan semoga kita dan semua orang yang kita cintai, kalau sudah sampai ajalnya, dicabut nyawanya oleh Allah dalam keadaan husnul khotimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khotimah, ya Allah. Fatimah bijahi walid Fatimah, umnun bi husnil khatimah, ya Allah. Ya Allahu bi husnil khatimah. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayata husnal khitami, wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami, wakrimil arwaha minna bi liqa khairil anami, wablighil mukhtara anna min salatin wa salami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.